Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu, 14 hari bulan 3, begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak nyelinting pengabis nadai 60% kadar tahap sara diri ke pemansut padi menua Sarawak dikena nangkup peminta diri empu, kelimpah ulih ngurangka pengawa ti kelalu bepanggai enggau import berau ari menua luar. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Mengeri Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, jam ke diatu Sarawak semina nyapai 38% pemayuh padi dikeluar lalu tu begunaka transformasi kelebih agi ke tuju nya. Jadi kita mau supaya kita sendiri dapat for our own self-sufficient level to at 38% to at least 60%. Adalah hasrat kerajaan negeri dan our Premier also, Yang Berhormat Premier juga mengharapkan supaya kita dapat mengubah, memodernkan sektor pertanian untuk mengeluarkan hasil yang lebih lumayan. Ketujuhnya, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madah ke Upis Menteri ya baru Upis Betanam Betupi Sarawak berjalai ke tangkup pengawak ngerambai ke program nanam padi ari tingena leka benih ti berkualiti baka MR269. Kuya hasil leka benih padi bangsa barunya dekat ngujung ke padi ulih ditanam 2 kali setahun serta ulih diketau pengudah 104 hari enti dibanding bangsa leka benih lama ke mimit hasil serta nganti lama dekat ngetau hasil ia. Ngau tu ia dekat ke bala orang bumai berkebun nguna cara bertanam bertupi moden serta teknologi baru lebuh ti bumai kena nambah ke hasil padi ke bisi kualiti serta mayuh agi. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita pengudah pengerami ngetau benih padi berkualiti skim pengairan Tanjung Pelilih Menua Lundu di Lundu. Program tu mega dikerembai ngagai endur bukai nyengkaum di Stumbin, Sri Aman, Abuk, Selepung ngau Gedung dikena nentu ke sekuriti pemakai menua Malaysia cukup nyengkaum Sarawak kelimpah nyagu ke transformasi ba sektor bertanam bertupi. Pelan Jalinan Digital Negara Jendela Renggat Keterubah 2020-2022 ti dipejalai ke di Sarawak oleh nyungkak timpai Perintah Menua dekat nyapai status menua maju lebuh datai ba tahun 2030 ila. Direktur Komiti Arus Penyambung Multimedia Malaysia MCMC Sarawak, Adiman Ajem madah sekedak langgur strategik Perintah Menua baka Plan Strategi Ekonomi Digital Sarawak 2018-2022 ngau Strategi Pemansang Pengudah COVID-19 PCDS 2030 ianya malin penyungkak pemujurnya. Berduduk harinya ia madah ke berguna mak nyediakan infrastruktur digital ti selampur serta bisi kualiti dikena nyukung inisiatif ti dipejalai ke Perintah Menua kelebih agi lebuh berjalai ke inisiatif ekonomi digital baka aplikasi e-wallet SP Global Sarawak Pay ngau Kuching Smart City. Ia maksud kerja tu udah ti ngabas tabak tiang arus penyambung simpang Ulu Bayan di Mukah bedau lama ke udah. Nambah kenyak perintah besar dalam bulan 11 tahun Siti tu kemari bisik nyedia ke 4.09 bilion ringgit ngagai Sarawak dikena berjalai ke inisiatif jendela renggat keteruba dikena ngerembai serta ngangkat ke pemanah servis broadband serta nyedia ke diri ngalih ngagai teknologi 5G. Adiman madah jendela renggat keterubah mungkur 4 bengkah komponen besar ianya ngerembai ke bungkur jentian optik ngagai palan tau ke rumah, ngagak tiang arus penyambung 4G baru, ngangkat ke pemanah stesen pemancar ngagai teknologi 4G serta nyedia ke servis broadband ngena teknologi satelit. Ngenang tiang arus penyambung bak simpang Ulu Bayan ke diangkat ke ari 3G ngagai 4G, Adiman madah ke baru inisiatif jendela renggat keterubah tu, tiang arus penyambungnya dekat diangkat ngagai teknologi 4G. Kes baru ninting hari COVID-19 kemari nurun ngagai 22,535 kes anti dibanding 26,250 ensana. Direktur Jeneral Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah hari pemayuhnya 8,637 kes tau ke 38.33% bak kategori 1, 13,713 kes tau ke 60.85% bak kategori 2, lalu kategori 3, 4 ngau 5 bisik 185 kes tau ke 0.82%. Ba penerang berita ya bekal pandemik COVID-19 di Malaysia, Tan Sri Dr. Noor Hisham madah 1,757 kes dipasuk ke hospital ke alai 721 tau ke 41% harinya sidak ke dalam kategori 3, 4 ngau 5. 1,036 kes lagi tau ke 59% ianya bak kategori 1 ngau 2. Ngenang pemayuh kes ke berampit di Malaysia kemari, iya madah ke kes nya mega nurun ngagai 0.97 enti dibanding 0.99 ensana. Ba pemayuh katil COVID-19 ke dikena ungkup kes raya tau ke diperubat ba ICU ba sepital, enam menua ngerikod ke pemayuh katil ke diguna ngelui 50% kemari. Putrajaya ngerikod ke 100%, Kelantan 75%, Johor ngau Kuala Lumpur belak 73%, Selangor 58% serta Perlis 55%. Tan Sri Dr. Noor Hisham tajak pihak madah ke bak sidak ti berguna ke enjin kenaan seput tau ke ventilator bisi 222 iku enti dibanding 211 iku ensana. Upis Parit ngau Entali Air JPS nangkan mensia mayuh kelebih agi sidak kedia bandur ke baruh serta semak sungai awak ke semampai berjaga-jaga serta nyikap diri empu napi fasa monsun ti bekalih. Direktur Jeneral JPS Datu Insinyur Dr. Manasir Madno bak penerang berita madah fasanya dipelabak belabuh saritu nyentuk ke tengan bulan 5. Rambau timpunya dia bisa nyadi ribut kilat timai hujan bangat serta ribut berpupuk deras batimpuh ke pandak. Kuya gayari ke bakatu megak uliang ujung ke bah tunggal serta penusah ngenyit ke bukai. Dikenanya dia ke diri JPS mampai berjalai ke pengawal maintenance nitiah ke timpuh ti udah diletak kelimpah matau bah ngau nebing sungai ngambil ke atur ulia di pejalai ke ngau lengkas enti semaknya di penusah bah pecah ngau nebing sungai tusur. PMG mensia mayu ditangkan andak muai uras ngapandur serta nyaga pemersi ngambil ke pejalai air sungai nadai penanggul. Kelimparinya Datuk Dr. Mat Nasir madah ke JPS menggap jalai ke program ramalan dan amaran banjir dikena melabak serta ngeluar ke tangkan penusah bah dikena nyau peraban penyelaman ngau mensia mayu. Penerang kesiliak bekal jakut tangkan penusah bah gaya air sungai ngau pemangat hujan bak selampur Malaysia boleh dipedak ba website Public Info Banjir publicinfobanjir.water.gov.my. Ba hari kedua, operasi ngigak bangkai anak miat ke bernama Eric Chang Wei Ji, 4 tahun. Pengawak ngigak dikerembai ngagai dua nyentuk ke tiga batu nautika tungak ke tasik hari Nanga Sungai Kampung Muara Tebas, Sarito. Berpelasar ke penerang hari bilik operasi Bajelatung Kampung Muara Tebas, operasi berengkah pukul 8 pagi dipasuk 20 ikut raban penyelamat, ianya polis, upis bomba penyelamat serta agensi penerit adat maritim Malaysia. Kemari Kepala Polis Pelilih Menua Kuching, ACP Ashmon Bajah, mak penerang berita madah ke pengelenyau Eric Chang udah dikategori ke nyadi kes bunuh baruh genteran 302 Penal Code. Tu berindik hari penerang baru ke digumpul udah bekal dua ikut suspek ianya melaki bini kenyaga anak miatnya bak jalai Daya Bintawa ke dia tu beno direman dikena nyaup berjalai ke Pansia. Sebenar tu kesnya di Pansia baru genteran 31(1) Akta Kanak-Kanak 2001. Kena 7 hari bulan 3 tu tadi, Indai Eric dinasti Chang Kahui, 25 tahun, ngagak report polis ba balai polis Bintawa bekal pengelenyau anak lelaki ya, nyak pengudah nadai tetemu ke anak ia ti diriput lenyau ba Bintawa Village urung pukul 9.15 pagi. Agensi Penerit Adat Maritim APMM Zon Maritim Miri ngetan ke sebuah kapal tangki bak penyawah kira 7 batu nautika ari Barat Daya Kuala Bakam malam kemari. Ngamat ke perkara tu Direktur Zon Maritim Miri Kapten Maritim Muhammad Syafi Paing bak sebengkah penerang berita madah kapal tu ditan urang pukul 9.30 malam laban ti sangkai baluar penyangkai kapal ngau nadai pemendar ari Direktur Jeneral Upis Tasik Malaysia. Udah ti diperesa serta diserungkai ngayan ke kapal tu beregister ba Port Klang serta dipejalai ke 8 ikut kru lelaki nyengkaum kapten ianya siku rakyat ari menua Malaysia serta 7 ikut rakyat Myanmar berumur urung 22 ngagai 53 tahun. Kesemua 7 kru rakyat Myanmar tu megak nadai ngayan ke sebarang dokumen pengelala diri tisa lebuh diperesa raban penerit adat. Tangkan ngetan ke kesemua kru ngau kapalnya udah dikeluar ngambil ke atur serta pansiak ulih dipejalai ke Enggau Silia. Kes dekat dipansik baru Akta Imigresen 1959-63 laban nadai ngembuan dokumen pengelala diri tisa serta baru Ordinan Perkapalan Saudagar 1952-60 laban ti nyangkai ke kapal ngau nadai pemendar hari Direktur Jeneral Upis Tasik Malaysia. Enti ditemu salah dekat dihukum endak ngeluik RM100,000 tau ke dijil 2 tahun tau ke ditinggang kedua-dua bengkah hukumnya. Ngenang pekara bukai, Agensi Penerit Adat Maritim APMM Zon Maritim Miri ngetan ke sebuah bot tunda ba penyauh kira 8 batu nautika ari nanga Sungai Miri lemai kemari. Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Muhammad Syafi Paing ba penerang berita madah, bot tu ditan ke kapal maritim Stapa urung pukul 2.30 lemai lebuh kapalnya berjalai ke pengawa nginau ba kandang Tasik Miri. Maya ke ditan, bot tundanya melepung ba kandang Tasik Miri. Udah ti diperesa ngayan ke bot tu dipejalai ke 8 kru lelaki ianya 5 ikut rakyat menua Indonesia, 2 ikut rakyat India serta siku rakyat ari menua Tempu ke berumur urung 22 ngagai 53 tahun. Kesemua kru bisi dokumen pengelala diri kesah tang nadai ngayan ke sebarang dokumen perkapalan lebuh ti diperesa. Semua kru ngebot tunda udah ditan serta dibaik ngagai jeti ngetan ke vessel PTV Kampung Pulau Melayu ngambil ke dipansia. Kes deka dipansik baru Ordinan Kapal Saudagar 1952-60 laban nadai ngayan ke lisen perkapalan dalam menua. Enti ditemu salah, ulih dihukum nyentuk ke RM10,000 tau ke hukum jil endak lebih hari setahun. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai itu, dos penyungka cukup berguna kena nambah ke imunisasi tubuh serta nyeliah hari ti kena rampit igi penyakit ti balat ngirau kati. Ngagai sidak ke bedau, lengkas ngambil tujuh dos penyungka kita. Jadi untuk aku Bu Mawin madah ke diri mupuk dulu.